Bonjour tout le monde. Zany ihany zegny misy secret hely andeha hikoragniko amintsika eto satria tegna maro zegny ny olo miaigna agnatin'le raha. De tafametraka fagnontaniana zegny le olo hoe za ve niangarany vintagna sa nongoagnan-Jagnahary, izy fomba fiteninay baka avaratra zay. Izy io zegny anao koa managna point aroe ety, tadidia fa anao zegny olo managna grande destinée. Na hoe olo tsy maintsy ho lasa lavitra, tsy maintsy ho tafita zegny anao amin'ny fiainana. Izy koa agnatin'ny point aroe volagniko eto zegny ny fomba fiaignananao. Anao zegny les gens te détestent pour rien. Tsisy raha nataonao, anao tsy nagnano ratsy olo, anao tsisy raha ratsy nataonao olo igny, io fo anao tsy tiany, io fo anao ialognany, io fo anao injehiny. Partout magnaratsy anao zegny izy, mamorogno mihitsy zegny izy hoe raha tsy nataonao, foroniny ataonao satria tsy tiany anao. Soit zegny la famille-nao, soit zegny ny olo namanao, soit zegny izy olo tsy hainao feky existence-nazy. Karaha zegny le fomba fiaignan'olo managna grande destinée na hoe olo tsy maintsy ho tafita amin'ny fiaignanazy. De ny point faharoe zegny le fomba fitenin'olo sasany hoe œil pour œil, dent pour dent. Igny zegny tsy agnaty vocabulaire anazy fekany. Satria na de misy olo zegny magnenjiky izy, na de misy olo zegny mandray izy ho fahavalo, na de misy olo zegny tsy tia izy, tsisy raha mataitra izy fekany. Tsy zegny tsy andeha mala ratsy le olo magnano ratsy izy ny tegna mariny. Au contraire izy malahelo, izy mivavaka izy ho an'olo tsy tia izy igny hoe mamindrafo aminy Zagnahary fa tsy hainy raha ataony. Zegny le toetsaigny na hoe mentalité anagnan'olo ho tafita lavitra amin'ny fiaignana. Anao zegny tsy mamaly ratsy, fahavalonao zegny jalo. Fa ankoatran'izay, anao tsy managna fahavalo mizaniza. Na olo magnano ratsy manjary anao zegny, tianao fo izy. Tsy angahalanao izy. Na anao mahinakinika anao mandiniky toetrinazy hoe mampalahelo olo igny karaha zegny. Izy koa zegny anao managna zay toetry volagniko zegny, tadidia fa na de mbola agnatin'ny situation grave zegny anao amin'antsika mikoragna jeudi, na mbola tsy endriky tatranao le tanjony tianao takarana, fa anao tsy maintsy tafita fo. Anao tsy maintsy tafaboaka fo amin'ny fiaignananao satria vitsy zegny le olo managna toetry teneniko zegny, olo managna mentalité karaha le volagniko jo zegny. De zegny no secret ambarako antsika eto niany. Bisous.